Candy Crush. Green. Yellow. Sense. Ano yung kuluran kanina yellow, ate? Yellow fish. Boss, bibabayaan ta na ikaw, ha? Kay ano? Babalik na lang ako pag-uli na niyo. No. Pagbuhay mo. Ano? No. Derek. Bawang tayo sa tindahan. Kapag tinta. He has hair over let's do this. And something is here. And this one. Kumalas na no. Let's go. Purple. Orange. Clouds na ipakita natin sa page. Tapos medan natin na shoes. So ipapatay natin ang shoes. So
Ito na matiya buko. Ayun, bumito. Okay, what's going on? This is good morning. I'm changing clothes. This Hilot. It's just Ano yung drop na? Walang tindahan naman. Kada. Aray, go! Aba! Pagpunta kita ng tindahan. Okay, Mia, magre-ready na yan. Ada na yati ba ng guys, magtitinis naman ako kasi yan ang buhok ko. Ha? On ka na? Let's go. Lipitan ka lang yan. Kasi ramdiin. Dila ni. Uy, pero usog. Tata. Malakad ko nung kami. Ito kami kan lola. Nauran no kala nauran. Ora? Nauran. Uran. Maulang. Tara, yang. Awas kita, yang. Awas kita. Dali na. Ay, Kutos no. dali na. At abang doon, tingin kain mo ba eh? Meron di kuan, merak di chocolate mo. Hala, chocolate di.